Aquí podéis ver el unboxing del altavoz Monster Cube, comprado en Amazon, 19,95. La caja la verdad que está muy bien. Y las características, ya que no se ven muy bien, es la potencia de salida es de 2 altavoces por 3 vatios. Tiene Bluetooth 4.1. La distancia de transmisión de 8 a 10 metros, una batería de 2000 mAh que dice que tiene en funcionamiento de 8 a 10 horas. Aquí podéis ver todas las cosas que trae la caja, que es una cinta para poderlo llevar colgado, el cable USB, micro USB para cargarlo, cable jack 3.5 a jack 3.5 y ahora el altavoz dentro de su bolsita y el libro de instrucciones. La verdad que viene muy bien envuelto. Como podéis ver, ahí está el adaptador para llevarlo en el cuadro de la bicicleta, ya que es un altavoz que tiene resistencia a salpicaduras de agua y resistencia al polvo. Lleva la tapita de silicona y todo el altavoz está engomado para poder evitar la entrada de agua, y como podéis ver, pues ahí tiene pues el botón de encendido, el puerto micro USB para la recarga, el puerto jack 3.5 y una entrada para una tarjeta micro SD. Los archivos que puede reproducir son MP3, WAV y Windows Media Audio. Ahora pues vamos a ver el sonido. Lo estoy emparejando. Me lo ha encontrado y ahí es donde está seleccionado que salga la multimedia y las llamadas de teléfono. Ahora algún trozo de canción del Spotify. Cuando se le da al máximo volumen llega un momento que marca un sonido como que hemos llegado al final del máximo. Esto es todo, espero que os haya gustado y nos vemos en el siguiente vídeo.